guarda il pecciolino mamma guarda il pecciolino sei lì? non scendere stai lì piano questa coperta mettiamo papà mamma e papà di? papà? di? di ele papà e mamma? di ele no a te dico trainer largest raj piccu arm an dincul acesta ca si a vers côté c'è una città di gioco? è questo? è questo? è questo? è buono è buono è buono è buono ma la caccia sopra lo vedi 3 kg 3 kg 4 kg 4 kg 4 kg 5 kg 5 kg 5 kg 5 kg 5 kg 5 kg 6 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 kg 7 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 kg